Merhaba arkadaşlar. Burun açıcı orlama engellemeye yardımcı bir aparat elime geçti. Yorumları çok iyi. Yani denemek istedim. Temin ettim bir yerden. Yani birkaç günden beri kullanıyorum. Yatarken hakikaten çok böyle bir rahatlatma hissettim. Yani burnum normalde tıkalıdır benim. Yani bayağı bir rahatlama söz konusu. Bilmiyorum yani benim çok hoşuma gitti. YouTube'da araştırdım, böyle bir şeyin olmadığını fark ettim. Yani alınıp bu aparatı kullanılabilir. Yani sizlerle paylaşmak istedim. Bence işe yarar bir şey. Hatta şöyle, yani şu anda bile takıyorum. Yani şu anda bile var. İnanın çok bir rahatlama söz konusu. Yani ihtiyacı olan insanların bence bunu kullanmasında yarar var.